Bung tawh tuni Zo galkap sim le Tonzang makaipu i kimu thei, i bia Pasian mintanna ngah ta hen aw. Shalom, shalom, shalom. Hih nin i ki-interview sasa hi nan leh, na min tawh, na pianna khua tawh, tu laita na panmun i aw. Tammi nang gen thei dih, ang gen lo leh. Aw le, kei pen, ka minpi pen Thang Suan Mung ahi a, ka Facebook min pen, a kawng min pen Zo Mu Mung Net cin ka bawl hi. Hin, ka pianna khua pen Lungtah hin, kei ka pian laitah pen Nahyang in khua ngah nai loin Lungtah pana Nahyang ah zanglo kiho in ko Nahyang ah zanglo ka nei uh hin, Lungtah mi i aw hin Nahyang a suak ka hi hi ci hing gen nuam ing in, tu laitah a ka position i aw, ka panmun pen Tonzang myo ne a masan pen siu Tonzang Zo galkap sit usi cho i aw. Hin tua cianga Tonzang myo ne kawngsi okatha tawh ka thuah hi hi ci mipite tungah ing theihsa nuam ngei. Ok, lungdam e le tu interview a khatna pen tam ya ciang hi vanin, a nihna pei kia vai len tu laitah i Zo galkapte a koima peuh a dam kim cia dei tua mi, i mipi supporter na Zo nupi hangsan tengin zo thei nuam mahmah a dam kim cia dei cin, ei kidongsa ei na supporter nupi tengin. Topa hehpihna tawh damkim na uh ngei. I biak Pasian i ei panpihna tawh zong se sawm sua se kua valin i thu mang ei. Amen. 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 Lungnuam sungnuam kilem ta in om uh ngei. Amen. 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 Tua le a thumna pei to vingveng vai le i aw. A thumna pei to vingveng vai mi khuan bang zat ciang bang nei ka ei ci le. Sagih ciang bang hi ta ciangin, a ngana guna sagihna ang sau dih hi ta ciang a thumna. Zani ka thu za khat a om a, tua mi sungah tami terrorist 914 ten. 914 te tawh zani ka thu zana khat tawm no khat, bang e, kikapna dan khat ka za a, tua mi tawm khat update nang gen thei dih. Tam hi terrorist i ci a cian phet 914 ZRA te pen ei Sir Tonzang Zo galkap kipawlna pen Zote thautawi kipawlna ahi zia a, Zote ei muimong sa nuam a, ei nencit nuam, ei khut huam nuam zia uh a, Zote min tawh, Sir Tonzang Zo galkap min tawh Tonzang i lah pen thangsia un. Ei khut sung pana, tua zia ciangin ei khut sung pana a lah nuam ban uah CNF, CNA te zong a pum mu dah un. Ei CNF, CNA te tawh kipawl ta i cianga tua mi mahmah a zong CNF, CNA te behbeh pi a pum lap un. Ahi hanga ei Zote tunga haza uh bo. Ahi. Hin amau ten tua mi zia a, a masa a Zopina a khatvei i aw Tonzang khua hung zong hi, Salzang khua hung zong hi, Phaitu khua hung zong hi. I aw sialciamsah Zopina a ei lu, tua cianga Lungtah khua hunga Lunggu mual sakhana niveina ei lu. Tua cianga a pi tahtah tawh Tonzang nivei ei lu, livei ei lu ta. Sir Tonzang Zo galkapte omna sakhan mawngmawng livei ei lu i aw. Topa hehpihna tawh a masa lamin pen ei i kipat cil ahi zia a, CNF, CNA te tawh la kiom tol lo. Ei la galkap training tahtah kisin ngai nai lo. Ni 15 training ka hawh ko tawh eima le eima kipian tua pana mi 30 val awtu lawng sagih tawh kiom beh tawh ei sim ahi zia uh a, ei sim zo beh uh a, a masa le a ni veina i aw. A thum veina le a li veina pen Topa hehpihna tawh ei CNA, CNF te kungah galkap training ha thum vilvel ka ta i cianga tua mi pana a tuih zong i nei in. Tua cianga CNF CNA ten zong ei ukpi hin CNF CNA te tawh i kipawl cianga ei lu zo nawn lo hin. Tua mah banga Tonzang a lahna dinga hanciam den uh la. Tun zong Mualkawi a om den uh hin. Zani pen date ni 29, ha 8 i August a 2025 ni. Zingmawng nei 7 a CDF Tonzang Zo galkap ten mai i sia la. Hing pei thei kha ding uh i ca muna mai kisia ciang tua mi a tot kha un tua mi ging. Tua mi ging in tua mi pen i mai siana pen hei sung hei ci le Nayang khua gal i aw. Meitei gun gal a Nayang khua tha hung lama tua mi ang tot kha uh tua pen i CDF Tonzang Zo galkap ten a gal zah cianga. Tua mi pen ca Nemi Sian Len zi bawl, Nemi Sian Len zi bawl cianga gam va van ta uh i aw. Koi bang a ci lawi phu amah, mi phu amah ca Tonzang Zo galkapte li in a makaipa uh i aw Nayang a tawan khan makaipa le a gual teng thum tawh a va et ta uh le ZRA te na hi. ZRA te na hi i kam phatna ei a ten a mu masa. Ei a ten a hem toto hi cianga i aw. A mu masa in tua mi ei a ten a kap masa in tua cianga ZRA ten a kap un. A kap ciang un minute 15 sung bang kikap uh hi. I aw. Minute 15 sung bang kikap un. Ei a te pen a liam bai khat zong om si. Topa hehpihna tawh i aw hin. Amau haw pen en i kap masa hi cianga a liam mel a si mel uh kithei lo i aw. Tua cianga a mai tot kha uh zong pen i si kha dinga ka om maw la. Bang ni a ci le ka mai sia te uh lawi nangawn si hi cia i aw. Hin si kha ba uh cia ka om maw hi. A yang pen ama mit mu in mu lo hi cianga i aw kigen thei si. Hin tua ni ta cianga tana thu ei kizahsah cia ko teng zong tana CNF CNA te zong ka zahsah pai uh tua cianga ko mahaw zong galkap teng kithawi pai. Kithawi pai in a hu dinga Nayang a kuan tawh tua cianga rung tat phuai tawh i aw. Rung tat phuai in Tonzang pana opna di teng uh ka galkap uh, ka kap uh i aw Nemi Sian Len kuama i aw. I galkap teng zong a nua a i mun ba opna di teng uh i aw. I ba a sui to uh ci vai e. Hin tua cianga tang ni tang thum tawh ka kap zaw ciang ua bang kiphasak lih le cia Mualkawi ni danga pen Mualkawi talang sakhan ka kap uh bo khung. Khulang Mualkawi khulanga opna uh, Mualkawi khulanga opna uh i aw. Sakhan ka kap dawh uh zani. Tang 7 tawh ka kap uh hin. Si teitei ve un, si lo om lo ding hin. Tua mi teng ngei zani terrorist ZRA i aw a cian. Terrorist a cian phet i aw, terrorist a cian phet ZRA te i aw. 914 te zani. Ba CDF Tonzang Zo galkap te op dan ba ci op buai i aw. Ba sia banga ei luan, ei tun luan nuam va cia kop maw la. Ei hol luan nuam cia va cia kop maw hin i aw. Tua mi hin leitung gambup i a i Zo suan taten i aw nang telsiam mahmah ding ah i gual pen ei lu nuam kia hi i ci pen kitel ahi zian i aw. Sum le pai huna pen nang it lo ding uh i aw. I neisa tu laitak a CDF Tonzang Zo galkap min tawh Zo ten Tonzang myone makai sep thei i aw. Tonzang myone pen Zote i vaihawmna tawh kikalsuan ding hi ci pen nang telsiam mahmah ding tua mi hazat den uh ZRA te. Tua hi zia in gamdanga gamsanga om ta le India lama i Zote ta le Sagaing, Tamu, Kawlpi, Khampat kima i Zo teng le Tedim myone a i Zo teng, Tonzang myone a i Zo teng in nang telsiam ding uh, panpihna huna nang pia semsem ding uh cin tampani hong thum nuam ing e. Hei, lungdam mahmah ei, lungdam mahmah ei, thuget pen. kician mahmah ei. Tami 914 te haw pawl pen tamdana ui sung lua ei lu. CNA, CNF te a mawhpau lo in Zote ei mangthangsa sawm. Tami kikala tamdana ui sung lua ei lu. Tami terrorist a cian pet zena le ten. Tami kik amau in ui sung lua ei lupi. Tule amau hawnin, Zo Mung Mung in mi khen a ci pen, ei lang pan mi i khen ei, i khen sia i nang, a kitelin, mipite kung nang gen thei dih. Amau haw ui sung lua ei lu pen, ei mi khen dan khat a ei gen pen. A tel ding i, mipite tel ding i nang gen thei dih. Gen thei lo ding, tami vai pen i aw. Eima Chinland Council kipawlna le CNF, CG U Sawng Muh nei a um. PDF ten nangawn zong tami mi khen ei ci la. Topa hehpihna tawh kei Zo Mung Mung mi khen lo lua. I kineusakna si, ei Zote pen i aw. India lama i Zote khuh bang na ci ding huai thei sing. USA lama i Zo teng pen bang na ci ding huai thei sing. Kawlgama i Zo ta Tonzang myo ne deuhdeuh a, i Zo teng pen kitual niam deuhdeuh la. Kitual niam deuhdeuh in mi tawh kiliangko kikim zo lo la. Tua mi hin, mi tawh liangko kikim nadinga si ve Tonzang Zo galkap i pu un bangbang ci leh, tu tung bebe in mi tawh liangko kikim nading, i biak Pasian hun hoih hun pha ei pia hun laitak hi ka le ci la. Meh lai in ana tengte zong a, bangbang ci leh, NLD te dingin i kisumna. Keima zong NLD district secretary hing i aw. Kisumna. Ahi te zongin lam khat a kei ciat ciangin, tu tung pen Kawlgam suahtakna taktak ding hi te. Zote in zong mi tawh liangko a i kikum theih nading mun hi te cia ken thautawi kipawlna i Zo min tawh si ve Tonzang Zo galkap i kangphu in tua mi i Zo galkap teng i si ve Tonzang Zo galkap ang lut in i aw. Tamdana Chinland Council una nei a, thautawi kipawlna teng CDF teng le in i aw. CNF te makaina tawh Tonzang i kap cia i zaw. Hin, tua mi pen, tua mi i Tonzang i kap i zaw cianga, Tonzang myo ne Council i phu la. Tonzang myo ne Council i phu cianga, ei zong Siangngel lei, Tonzang myo ne min tawh Council phut hi cianga, Zote ngentang i neisa hi lo la Tonzang myo ne. Tua mi zia a, bangbang ci leh, i sanggam Thado-te pen in Thado Council ngah ta i ciang ua, Tonzang myo ne Council ah amau haw panmun kipia thei ta lo. Tua hi ta in Tonzang khua sunga pilna a nei i aw, i sanggam Simte. Simte i ci ciang amau haw, amau le amau Zomi kicite la. 914 Zomi kicite hin. A hiang a, Simte zosia in 914 Zomi pen deih let khan tuan lo. A hiang a tua, ken tua, ei haw tawh a pangton, NLD tawh a pangton i aw. Hi ta le, nidang a ZCD a, khat le nih a kihal Tonzang khua sunga. Tua mi teng pen panmun ka pia. Panmun ka pia in, pinya zimu i aw, pinya zimu nangawn. Tua cianga, ciamma zimu nangawn. Hin panmun thupi i aw, panmun thupi ka pia. Hin, tua, Council vai a pen, ama upadi om la. Council sunga pen, a phuai wan ciang beh ka pia. Bang dei ci leh, Chinland Council i constitution i aw phuaisi o chokpong a chi khan upadi le, Tonzang myo ne Council phuaisi o chokpong a chi khan upadi a, i Men Aung Hlaing Kawl galkap a langpan a, a pang taktak te beh in tam mi i phuaisi o chokpong sunga i aw, Tonzang myo ne Council ki-uhna i makai a kihal thei ding. Chinland Council ki-uhna makai a kihal thei ding ci. Thugui hun a kihal tete. Tua hi a, okatha mun, du okatha duanzi mun haw, amau hon a nga thei lo. Tua pen thugui hun, na thawng na se tung i aw. Na thawng, 2023 Chinland Council Constitution i aw, phuaisi o chokpong chi khan upadi a kihal tete. Hin, ahi hanga bangbang ci leh, ei Tonzang pen i sanggam Simte tawh tenton na hi ciang cia ken i sanggam Sim kam ham i aw Zomi kicite. Panmun ka pia. Ken i aw, Zote lian in, tutung Zote beh si lo Tonzang Zo galkap a lut hi zian. Zote beh panmun pia di ci kingkeng lo. Hin, I kum khat val Tonzang myone kawngsi min tawh Tonzang kum khat val i makaina ah i aw lungwa minam khetna cincia khat zong ka za lo. Hin zat kuat nga a ton ni dang a Tonzang pen zat kuat ni bek om la. Veng ni bek om, tun veng nga tawh. Hin Tuitum tawh veng guk hin i aw. Amah Simte veng pen Simte ma in ka uhsak, i uhsak i aw. Hin Tonzang khua sungah pen i veng nga sungah Zo veng pen veng thum i aw. Veng khatna pen i amat tit no one Saimual zat kuat i aw. Veng nihna pen no two Myoma zat kuat i aw, Myoma veng. Tua cianga a thumna pen no three Maimual zat kuat Maimual veng i aw. A lina pen i sanggam Simte Zomi kicite tenna tamzawhna i Zo zong teng veve a khutam sungah. Hin tua mi pen nidang a lai-a i gengen Khuavung Leisan zat kuat Khuavung Leisan veng. Hin a veng ngana pen ba i sanggam Simte mah hin i Zote zong kihal veve. Tuan hin Khualai Gozang zat kuat i aw, Khualai Gozang veng i ci. Tua cianga a gukna pen Tuitum, nidanga pen NLD hun lai zong Tuitum pen veng kipen nuam dawh la Tonzang khua sunga kiguang nuam in yang Tuitumte nam nih a leng tau cia nam khat in kan kuat hi cia NLD hun lai a zong veng kipen nuam pen kipe thei lo. Tu tunga ka si zung cianga i aw veng ang nuam dawh un i aw. Tonzang ki-ukna, Tonzang myopua ki-ukna sunga zat kuat khat a veng khat a ang lut dawh un. Veng guk tawh i aw tua mi teng pen amah hawh le ka kitelsak la. Simte ken tua mi pen ken tua mi nang tel du ci kingkeng lo. Amau teng ka kitelsak in amau teng dei penpen ma a i hausa upa ang sim. Tua mah bang i Zo veng teng a zong amah teng mah ka kitelsak in ama i dei penpen hausa upa ang tel hin tami a sen ciang gel lei i mi ten tel thei tawa hin Tonzang khua sunga i kum khat val Tonzang myone kawngsi min tawh i makai sung, i makai sunga i bawlkhialna pen cincia khat zong om lo. Tua mi hin a pulanga om ten minam khen, minam khen ei ci vanga i aw. PDM makai ten zong kizah ding i aw. Ken Tonzang pen i aw. Kei ka neu a pana ka sangkana i aw ka piankhiatna Lungta le Tonzang taikua bek kigamla bo i aw. Hin Tonzang pen ka neu pianna khua, ka neu tual kaihna khua la. Hin ken bang dia minam ka khen di la i aw. Hin CDM sanda kipia CDM mipi lungkona nei hun lai ta a tuina khat ne ton hi i aw, khua khat a teng ton hi. Tu hun ta i kilungtua i kipumkhat nading hun ta cia ken CDM mipi lungphona thuketna ka gen tehteh hin. Ken tua mah banga Dimusi cahcah tawh Tonzang Dimusi cahcah le Pasian vai tawh kituah Christian nuntakna tawh kituah a Tonzang i makai hi ci pen mipite tungah hing gen nuam in media te tungah tazan nang tami minam khen ci vai tawh i aw. Zo mumung i minam khen lo hi. Zote kitual niam lua i cianga minam dang tawh Simte le Falam Khalkha tawh liangko kikim nadinga Zote ka makai hi bo hi. Minam khen nuama Zote makai ka hi sia. Tonzang myone ka makai ka hi sia i aw. Zote le Simte, Zote le Tedimte, Zote le Falam Khalkha Mindat Kanpetlet Thantlang i aw. Paletwa Matupi. Liangko kikim nadinga Zote makai ka hi bo hi, Tonzang makai ka hi bo hi. Tonzang myone pen Chinpi ne a zong a neu pen le a tual niam pen mi ban lo pen khua hi zia a. Tonzang myone le myone dang giat teng myone khua liangko kikim nadinga zong a hanciam ka hi bo hi ci tami nang dawng nuam ing e. Kikim mahmah e, kikim mahmah e. A tata ei aw pen mi i khen lo e. A tata en i pu i pa khang a kipan a i kinaipih pen ham, i kibahpih pen cia ei pen i pompom, i pompom in amah hon Zote, Zote, Zote ei cici, ei nennen masa. Tuni dong ciang zong amah zong ui sum lun ei lusia len Zote pen Zomi hi napi in amah hon in 914 Zomi taktak a ang bawl in, ei Zote, ei Zomite, ei neu mu uh, amah haw kipilsa kihausa in, eima pil, eima siam tawh tammi Zomi ci pawl ei nua zui na ba ci lungsim a nei uh. A tata tuni dong ciang a minam a buaisa tawntung pen amah haw tammi 914 tawh hawm a i minam a khel le, ahi lo lo a a gamta mi sane ci pen a dika amah haw a zo haw khu i aw. Hin sanggampa a cia i la honna ah sanggampa Lawrence Pu Suan Meng in a la phuana ah nang Zomi, kei Zomi, ei Zomi mi vannuai. Tun sung khat ah hing piang khawm hi ngeingei ci. Tun sung khat ah piangte boi zui a. Hin tua mi i a kikhen thei ding nam hi lo. Ahi a amah hon ei hum cip nuam i aw. Tua mi zia a, tua sahlang a Thado tawh a buaina tungtang uh a i aw. Ei Zote 40 val ei tha uh i aw. Hin Zote pen zira le te tung a kilungkim deh suai hi lo. Bang dia i ci le en i unau i sanggam hi cia, i huai i huai, i huai i huai bang a i huai thei lo. Amah hon ei tha le long hin. Tun zong Zote ei mangtha ang sa nuam, ei ci mang sa nuam a. CNF, CNA a pau lap mah uh i aw. CNF, CNA te tawh a kipawl zia uh hi ci. Ahi hang a tua mi hi deh suai lo. Zote ei mai mangsa nuam uh a i aw. Ei lu den uh hi ci pen mipi teng i telsiam ding tam ing gen nuam ing ei. Ok, hoih mahmah, hoih mahmah, tom kicing mahmah, limtatna khat mahmah i aw. Tua le thu tuam kal khat ah, tu le ka zana khat ah, me awng lai in me kuang lui sa dingin, Tedim ah me kuang lui ding, me kuang pia thei ding ci khat i ka za a, keima ngaihsutna bek e, kikum kawm, interview kawm hi vanin. Tami Tedim ah me kuang a lui theina pen, tami Tedim pen, a tata, tami 914 Zoland te le 914 Zeda le a Cianphet te pen, a kipawl dap in a khazai deina uh tawh, a dika a gelh lo hanga i Zote neng nuam a, bang e, Zoland te yo, Tedim kap lo in mun cin kam cin tenga man kizai kawikawi in, a sih veve kawikawi in, Tedim a me tangna khat sa ding ci pen, tam pen, keima personal a, longwa kama teng ka lo, a ni gel a kibang Zote neng tua nuam hi cia, me awng lai a khuan ci le, a khazai dei man uh a, kap lo in a ci le tai kawikawi hi cin ka mu. Tami Tedim a me tang zuai ding tawh kisai, nang i muhna tomno khat nang gen thei ding. Ei, hin, me awng lai in Tedim a me kuang lui ding, Zomi min tawh, Zomi party min tawh, Tedim a me kuang lui ding, kitelna bawl ding ci pen. Tammi PDF Zoland ten, tammi ang kham zo si uh le pen, i aw. Zoland te zong a cian a ci lama pa ta uh hin. Ang kham zo ta ta uh a, ang do, ang kap uh le i aw. Me kitel masanga ang kap uh le pen, tua dan i si van i aw. Me kitel masang mawngmawng a, Tedim mawngmawng ang kap si uh le i aw. Zoland te pen, cian ya pa a ta uh. Hin, tua mi masanga ang kap uh a, ang ten uh le la pen, nam khat hin. Zoland te mawngmawng pen, nidang a pan a si ve Tonzang Zo galkap pen. Siang gat le, ei nen uh la. Ei nen niam uh. Bang hiam ci le, Tonzang min tawh i aw, kipawlna khat ciat khat ciat pan a, hamphatna kipia, ni vei bang i aw, ei phiat uh i aw. Hin a masa teng 40 val. A nina teng 50. Hin ICNCC pan a i aw hi, kinga i aw. ICNCC min tawh kipian, NUG in a pian ta pen. Ei Tonzang myo ne nga di pen. Ama hon, Zoland ten, a na kung tung la uh la. Hin, tu dong pen, tua mi zia ken, Zoland te mawngmawng. Long wa, i aw. I kipawlpi ta ka sa kiangkiang lo. Tua mi a zong Zoland te tua zong na kipawl lo. Hin, a thupi pen a lungsim picing kua uh hen len. Tonzang myo ne zong myo ne khat hi. 1964 kum a, Tedim myo ne pan a Tonzang myo ne a nga uh hi. Suahtakna nga sa uh hi, luatlai nga sa uh hi, myo ne khat kipia sa hi ci. tel siam ding tel uh hen len, miu ne khat i aw, kipua dan ma a, a kipua lo phamawh ei ci thei uh le pen limta a kipawl thei ding. A yang tun zong a kigal hi tuan lo la. A yang amau i ei khut hum nuam pen ken tel ka cia thei ka cia. Zoland te mawngmawng tawh na kipawl lo hi. I aw, Chinland Council CADC ma a na kikai hi ci pen i mipi ten a tel ding, Zoland ten zong a tel ding. Mailam hun cianga mi pen neu mu lo ding. Tonzang miu ne a zong pen minam kim ki om i aw. A Zo, a Thado, a Guite i aw, a Saiyang, a Teiyang zong om veve la. Hin Tonzang miu ne zong pen miu ne khat ma a mu ding. Minampi cing tenna khua hi cin mu thei ding. Tua mi minam khat i pansia khua hi. 1948 kum a suaktatna ngah theih nadinga, mualtung mite mimeu ingkui dinga, mimeu ingkui dinga lemmat thu a zong Zo le Thado kihal ei, Guite kihal ei. Tua hi ta yen Tonzang miu ne zong amau le amau kipua ding minam om ei cia a tel thei ding. Zoland te i aw khat vei i Zoland makai teng thu ka hilh nuam dih i aw. Luat lai i ngah tungin bang ci kingah i aw. Mimeu en kui dia lemmat koi teng a thu in pei. Tua cia pe lungsa cho a lemmat thu in koi teng pei. Hin tua mi teng le Tonzang gam kilamna le Tedim gam kilamna thu Zoland makai te tunga ka hilh nuam thu tampi ta om. Hin thu i get cianga ei nuisan pong maw un. Aya amau bangmah a tel lo la. Zoland makai a tel lo la. Hin Topa hehpihna tawh en i pianna tangthu in a kan, i pianna khanggui in a kan i aw. Hin ka ci cianga i Tedim miu ne pen tu tunga Men Aung Hlaing in kitelna ang bawl masa Zoland ten ang kap ngam si le pen Zoland te zong a can a ci ma bang hi van i aw. Ang kap uh a ang lah uh le la pen Topa thupha ei zong i lungdampih ding i aw. Ei zong silo Tonzang Zo galkap ten ei hu uh ci le ei zong i hu ding i aw. Tua mi hi tua na ci bang pen hi tahtah si van ahi hanga ang kap si uh le pen ama Zoland sungah zong i aw ZRA tawh kipawl nuam om. Tua Kawl galkapte tawh zong tua cia kipawl nuam om. A yanga a tamzaw in i bangbang ci le Kawl galkapte do ding mah lunggul zaw hi cianga i aw. Kawl galkapte do sa vet pen i min siat dih hoih si cia a makaipi lam tengin a kai zo zi hi tua si le ZRA te langa zong kihei dawh ding uh Zoland te i aw hin. Zoland le ZRA bel kipawlna om si van. A yanga a makai khat le ni ZRA te tawh kipawl ding a deih lo teng pen hing si le pen um maw lo pin si le pen ZRA te tawh tua a nei a pawl khat ZRA te tawh kipawl dih a deih um khu. A VCS pau zong i aw ZRA te kua tai khu i aw. Hin a makaipi cing lam pawl pen bangbang ci le Kawl galkapte do hi ciang ZRA te tawh kipawl si vai ca. Khan yu chet kibang lo a Zoland a phu pen PDF Zoland a phu pen ken ka tel la. Hin ZRA tawh bel kipawl si va un ahi a ca ci ma banga a makaipi cing tengin Zoland ang makai nawn si le pen a nei a lam pawl khat pen ZRA tawh a kipawl ding ka mu gige. Hin Kawl galkap tawh pen kipawl si un i aw. Ahi hanga tua mipi hon khat in kitel theih nading i aw Zoland makaite zong a tawh phu veve hin i aw. Ahi a Zoland makai hon khat a picing pawl khat pen ama kitel nading pen lungwa a let khan lo hi. A let khan lo pen hin a yanga Zoland sungah pen zong a na a buai mahmah uh khu i aw. Hin i biak Pasian in Zoland makaipi teng pen Men Aung Hlaing ang do suah zo nading, Men Aung Hlaing tawh ang kipawl lo nading a pen thu i ngetpih lai ding. Bang dia ci le Tedim pen i cite vanga i aw. Tedim myone pana ei Tonzang myone i nga. A yanga nidanga pen Tonzang pana Tedim ki-uk bo i aw. Tua mi Zoland pen a telsiam mahmah ding. Hau Cin Khup khan lai in suhte khan lai a Tonzang pana Tedim a uk bo. A yanga luat lai i nga cianga pen Tedim myone a ki-om phot in Tedim myone pana 1964 kuma Tonzang myone i nga hin i aw. A cia kitel vai ding pen a mipite pen in ama Kutil hi Zomi simte ahi ta ciang ua. Tu laitak a Kawl galkapte i Chin State, Chin Pi Wan Ji Cho pen Tedim te hi maw hi ca i aw. Hin, tua mi zia a kitel ding i aw, Zomi party tawh kitel ding a siau uh hi i aw. A hiang, Zoland tamzaw in pen a makaipi teng in bel lunggulh si van, Zoland sungah a lunggulh khat le nih om hi ci pen om pen om na i aw, om pen om na. Hin, a ya tua cia ci ma banga kitel masanga ang kap si le Zoland teng lo sia yong pen tua mi lunggulh uh hi cia i ngaihsut ding. A hiangin i aw, a makaipi teng in bel i kitel ding pen i statement a tho uh ta Zoland teng i aw. Hin, a hianga simte min Zomi min tawh party khat thawng ta uh hi cia pen Tedim pen a luat lo ta hu siang gel i aw. Tedim neu ne pen a luat king teng lo i aw. Hin, Kawl galkap tawh la kipawl ta simte, ta Zomi cite, ZRA tawh la kipawl i aw. Hin tua cianga langkhat a i Kawl galkap lang pan i aw. Nam thuma leng uh simte i aw. Hin ei Zote pen nam khat a kileng. Piat piat ta ta i aw. Kawl galkapte kilang pan ci tawm nan le i aw. Tua mi hi, i mipi in bel sim a Zomi pawlkhat in Kawl galkapte langa kihei nuam a Zomi party a phu dawh uh la. Tua mi pen ZCD, a dikah ZCD a pi tang hi lele. Tua mi telsiam dingin a hianga a Zoland tahtahte bel in tua dan lungsim nei seng si uh. A hiang a cia ci ma banga kitel masanga ang kap lian si uh le pen tua mi langa kihei ta uh cia kei zong, ei zong i ngaihsut ding hi. Tua mi ciang nang dawng thei bek vang e. Ok. Keima ngaihsutna tami Zoland te zo pen hi le, bai ci le keima ngaihsutna ka zana a man dei thei si nge. Hang Khan Lian tanu le Pau Lun Min Thang i zi pen kinai. Pau Lun Min Thang i zi ama koi e tua mi zi pen Hang Khan Lian tanu kici hi cianga. Kei bang ama haw Zomi dei veve uh, Zomi dei ciatciat uh, 914 Zomi dei ciatciat uh hi cia. A tawm a tam in pen kithuza vanin, tam mi zia, tam mi zia, khazai nga le automatic in Tonzang uh na vai cina tawh tam mi zia, 914, Zoland te zo 914 dei zia, tua a kipawl khat le nih a tungsia a makai pawl khat zo 914 zia le a cian phette tawh kiho kawikawi uh a pi a zu bawl kawikawi hi cia ka ngaihsut a sima. Ei, U Hang Khan Lian in nang gel le, Hang Khan Lian i sanggampa tanu hina Pau Lun zi pen i aw. Tai thul sit thul hui aw, tai thul hui aw. Hin simkam ha, simkam ha ham vang wa i aw. Hang Khan Lian te tai thul sit ding kiang bo hui aw. Hin, au na sia in tua dawhna le dawhna i kibawl masa a, kang thu dawn khu nang, tua mi pen nang suasah nawn lo hin. U Hang Khan Lian tawh NLD mi sit tahtah hi kingkeng lo. I aw. NLD sunga sunglut dingin tua mi sung panin Zomi a khuan zi la ding cia thu lut uh bo khu. NLD mi sit hi kingkeng lo U Hang Khan Lian. Tua mi pen nang dawng va. Ok, ok, kitel mahmah e, kitel mahmah e, i aw. Kitel mahmah e. I Zo be hin sim ham, Tedim ham, a ham teng ma kuku kau kau sa i va long in a. I va long in i aw. Tam ja ci vai den tua le. Tua le, kang dawn nuam khat ah masanga zang langa i minamte tawh, i mite tawh Zoom meeting na bawl uh limta in nang man thei uh ei. Ei, hin a masa in pen kei pen in cian cian tawh ka dawn la. Ahi hanga kei i lungsim tun zang a tamzaw in a lungkim lo hi a, a nua gen lo hi ci. Kei Thang Suan Mung tua dan nam hi kingkeng. Kei ka lungtang tua dan hi lo hi aw. Hin, kei a pen i aw, kihisahna zong om lo, hiang kineusahna zong om kingkeng lo. Kei a khuan hi sunga, kei i nasepna sunga pen, kei cincia khat zong kineusah lo la. A hiang a kipi, kiliansah lo kei. Hin, ken ka gen la. Tonzang myone a pen, CADC hun lai a. CNDF te haw a koikoi in i aw. Kawl galkap ten Khampat teng i uh cih a uh hun laitak a Tonzang myone ah CADC tawh a pang ton kipawlna popo pen gei bual khuan om loin sakhan chah khuan ka pia hi ca, keiman ka pia ngiat lo. Bang dia i Zote ka pia lo dih la. A masa Zo le Zo i nam nih a lenglei Kawlgam ah a tui ciang ka nei hi, i aw, thautawi, minam khat thautawi kipawlna nam nih om la kikap hi ci. Ka deihna tawh nam khat a len ding ka deihna tawh ka genna. A nihna ah tam mi a pian zo si le cia ken khauhta a thu ka genna. Ken thu gen le a masa ken kipha ngai lo. Hin mi lungsim kian siang gen le i aw. Mi lungsim e le mite pei dan tadan tadan hi i aw, mite tadan tadan ci le cia. En tua mi tungtawnna kila kia bo ku hin. Zo Mung Mung, Thang Suan Mung in i aw, kei i ka zau zi a ka gen kia hi lo. Ka ngaihsutna sa om tua mi i aw. Ken ma piang zong i Senam ah gei nang phuansak vang. Mi 50 nang cin ciangun ka ci gia gua sa bo. Ken bang dia i sanggam khulanga i Zangdong i Zote bang dia i Zogam ka totsak nuam lo dih la. Pan i mi 50 ci mai sil Tonzang Zo galkap ta zian khat ang om uh le Senam a ka tosak sawm la. Tua mi zi a ka genna hi ni aw. Ai amau a tua la nuam ta lo hi cianga. Tua na ang to nuam na dinga lan ka khenna le kamciam ka zahna. Ai anga piang thei ta lo hi ta cianga amau in zong i aw, Tonzang myone ah i aw sakhan sia ngam sia uh. Bang dia i cih leh sil Tonzang Zo galkap min tawh om nuam lo hi zia un i aw. Ahi hang un i sit zi lo siam uh pen i aw khatvei suh len to lenna pen ama i mi i sa i Zo hi cianga a pei lo phamawh ding uh hin i aw. Kihona pen ama tua dan kei lungsim ei ma thei lo ciang ua neng khat beh hin i aw. Na senpi lo ei zong Zangduang a i Zo min tawh, i Zo galkap min tawh gei khat kibawl ta lawm lo i Zo. Tuikhal, Kuanglian, Nangkatei, Khampat a i Zote tenna khua kigual to hiam. Bang dia ta kikal a Zo galkap gei khat talawm om lo dia ca. I lungsim na nuam lo a Zo galkap gei khat ok theih nadinga i hanciamna ngengong pen. Sil Tonzang Zo galkap min tawh om ta sih na nu le Chinland Council uh na nei a i aw CNF, CNA te uh sawm uh nei a kipawlna khat a ang din ta ciang ua tua mi zong i lungdampih veve. A masa pen Siriat Tonzang Zo galkap battalion nih ang om dih ta pen i deina. Tua mi cing zo hi thei ta lo hi zin Zo Chin Defense Force ang ci uh pen a nihna tua mi kilungdampih i aw. Hin hoihtak in kiho thei lua, hoihtak in kiho thei lua i aw. Ama kikup i ci pen a masa i thakhat thu a kilungkim pai ci a bang i kikup ngai nawn lo pi i aw. Tua teng mah i kihoho ding, kisuainuai ding a tawpna penpen a a hoih pen kila ding la. Tua pi hi ni aw. I gual i gamdang luatdaw kikupna haw na en liau te. Hong i tona hawpi tawh kisep nong om va le i aw. Kai uan la haw a kitum lai ua i aw. Hin tua dana i kikupna ci pen i deihna i gen masa dih la. I geina tua le mipin ama hon a zanglamte i a ci ni ta dan ahi le. Tua dan bawlpi lo phamawh ven. Kici hi lel makai khat i a zi thian tua mi a ngengong. A zi thian sang ka kici nai lo i aw. Makai khat in i tua mi ka tel thei si le kei pen Zo makai suak zo lo dih la. Hin ken tua teng tel lua la. Democracy sanit a deih pa i hi cianga i aw. Democracy mipi i deihna tawh i kikalsuan la. Tua mi tutung Zoom meeting a kihona pen lemtang mahmah hi cia mipite tungah hing tangko nuam sawnsawn ing ei. Ok. Lungdam huai mahmah e, nang mahmah, nang mahmah, huabu nang zah, nang mahmah. Huabu ka zah hi na cih pen, mi khuan teng dong phot vang tua zaw ciangin, na huabu zah, na huabu tai dan, na phiat thu nia hat dan, a keima pu dangin, ang nua ke kia vang e. Tua zaw ciangin zo, na Zo nupi angsan tengin zo, na Zo nupi angsan tengin zo, i Bu Mung Mung uh, i galkapte zo, gim tawh lo a cih ngaihsutna khat a nei uh ve aw, amau in Zo. Tua hi ta ciangin Zo galkap supporter teng kungah bang thapiakna tawh, hanthawnna tawh bang na gen, bang nang gen thei dia, gen o. Tu laitak nangma kammal kiza nuam pingpeng hi. Ka lungnop lohna khat ah, tami Zo Army ang pawt ciangah Zangdang ah, Siva Tonzang Zo galkap supporter kicisa pen Zo galkap supporter nang cih ciang ua, khulangah seh li, sua seh thum, peikhia dawh ua mah ciah i lungnuam lo la. Siang zet le ka lungsim puanpuan le la kang kiatna hi, siang dawh tak. A hiang bangbang ci le tun, i Zo, Zanglangah i Zo galkap le Khama i Zo galkapte, a kilem theihna pumkhat a, len theihna ci na ngaihsutna uh ka thei. A hiang a, i tua Siva Tonzang supporter pana, Zo galkap supporter i na khelna uh pen yo. Pasal vai lo. A hiang a, i mite, i kilemna ding ahi po le ca. Ken, i lai lua ngi thuai mu i yo. Ken, i kang lai lua pi kiau. Ken kang zui pi kiau ci vai e. A tata a, i Siva Tonzang Zo galkap supporter nei, supporter can min na ki. Wo sa Zo galkap supporter ma ci won, ci leng kinga a hiang pen bangbang ci le. Leitung gambup pia i Zote kipumkhat nading i ngaihsut i yo. I siang ka le zu zet o a, pumkhat a Zote i len zo nading. Kei zong a ni mahmah i yo. Hin, tua mi zia a, i noteng i vaihawmna pen kang zuipih uh bo hin i yo. A hiang a, i Siva Tonzang Zo galkapte i lansian di hi le pen kang zuipih kingkiang di hi lo. A hiang noteng i lansian pen a tuampi ca huna pebeh a phuaina hi ciang ua i yo. Ko pen tana Siva Tonzang Zo galkap i lansian pen omsa la. Hin lampi pen omsa hin i yo a ca ci ma banga. Siva Tonzang Zo galkap, i nimna pen, Kawl galkapte khut sung pan suahta ding. Tua hi a ciangin, federal musing nga ding. Tua hi a ciangin, Zote mi tawh liangto kikim ding. Tua mi hi lel la. Zote mi tawh liangto kikim ding hin, tua mi hin a thupi penpen a i cinopna i yo. Tutung, nupi ten, a thupi penpen a nupite ang cia kei i thanga deuhdeuh la. Nidang zong thanga lo ci bang om lo. Ama leitungah i yo. Numei zia a galpi khatna piang, galpi nina piang. I yo Tonzang, i Tonzang sia. Kawlgam zong numei zia a i yo. I democracy tawh kalsuan bo. Daw Aung San Suu Kyi zia a. Hin, numeite tua i a kisapna pen i yo leitung i peidan a en le. I biak Pasian zong i Adam a na bawl cil a, Adam lungzuang hi ciah yo. Adam lungnop theih nadinga Eva numei a na siam hi mawngmawng hi ciah yo. Ga patate i nasepna zong numei a kihel si le a piang thei lo thu leitungah i yo. Leitungah a piang thei lo thu i yo, nupi ten tua mi kihal pen Siva Tonzang Zo galkap ei panpih la nupi zong a kihal si le a piang thei lo thu hi a, nupite tawh a kihal zia tua pen, thanga semsem hi cina thu gen nuam bang ei yo, nupite tungah lungdam mahmah ung. Ei panpih un i yo, khial siaute i yo, khial siaute. Bang diang cing le, Siva Tonzang Zo galkap pen Zo mumung en tanga ding hi sia. Kawl galkapte hunan ei pan a suahtak nading i yo, federal democracy ngah nading, Zo suan tate mi tawh liangko kikim theih nading ahi bo hi zia a. Hi bo hi ciangah i yo, nupi ten, Siva Tonzang Zo galkap te pen hing support thada si un i yo. Tada na Zo galkap, Siva Tonzang Zo galkap te kalsuan hi bo hi i yo. I minam le i gam a dinga kalsuan hi bo hi nupi ten ko i dei bang pen li bang cingsa zo si au te. Ahi ta zongin, Kawl ten o ta cha te ta puanin pang ciat le i yo. Siva Tonzang Zo galkap pen Tonzang myo ne panin koima pan ei susia zo lo ding hi ci. Nupite panpihna, a tawm a tamin, hawmthaw si vung. Ei panpih lai vun tua sanga, a piang thei bangbanga i yo. Nei panpih lai diu cin nupite tungah, US, Siva Tonzang Zo galkap supporter nupite tungah i aw. Hing thum ing ei. Ok. I Zo nupi teng mahmah in Zo, i Zo, i bu mum mung uh, i Zo galkapte a zang a kham a teng, i Zo galkapte teng a koima peuh ze-etna a thuah loh nading, a sep a i bu mum mung uh, a sep a bawlnate ze-etna, a sep a bawlnate, kha ninin a makham loh nading, a kibawlsiat nuamna le bangnate, bang e, Pasian in a na kep tawntung ding, a na kep tawntung nading cia i Zo nupi teng, pivuai nasem zo lo ina om teng mahmah in Zo, nangma ding le i galkap teng a ding le i mipi bupi dinga a sun a zana thu ang kingetpih mahmah hi. Pawlpi hun set a bawl cianga, antan thu nget, kikhop thu bawl cianga Zo nangma ding mahmah le i Tonzang myone a ding mahmah le i Zo mite teng a ding mahmah Zo a zang a kham India a koima peuh a dinga thu a na ngetnget ngul uh hi, i Zo nupi teng mahmah in Zo a na ngetnget ngul uh hi. Tua le, tawm ka rang gen le nang a cia lama, zang langa, te kunga a cia lama na gen huabu na za ci, na huabu tai dan pen keima personal i kihoho le ka za. Nang pen Abraham mahmah, Abraham, i pu Abraham mah banga innsung na zawh. Isaac banga hamsatna bangna tuana le Pasian in ei ompihna va cia lungnuam ta a lung, maitai ta a yumto na, yum hite ben bangbang hite ben na sep tawntung. I pu Jacob mah banga, i pu Jacob mah banga seppi mah a sep ka tam mi teng pana ka gualzaw nadinga cia i pu Jacob in seppi mah a sep mah banga na na sep tapi pai mah la. A ye ma, tua cia taipuai cianga i pu David kumpipa mah banga Pasian muang ta a deih ta ta na na vat pai, na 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 khat thei pai. Tua cianga huabu tai cia, huabu ka zai na ci mah banga i pu Solomon banga nang zo pen hi le keima tua i keu pen phiat thu nian na nei a khu. Phiat thu nian na nei. Tua mi zia kei zo supporter ka hi hanga i bu mu mung bangin zo ka sem thaw si zunga pen i pu Abraham bangin i zite haw khatte kipawl kha le i zite tawh pumkhat sanga suan a ding cia ka zi kunga ka ngai ka ngai ka ci le kei zo ka zi ang lungkimin ka keng ei kimehpih pai. Hi ta cianga nangma kang tu, nangma kang tu khu pai khu, nangma kang tu khu. Tua hi ta cianga pen kei zo nangma huabu phiat thu nian ka na za veve hi, ka na za veve hi. Tua mi cia kei a pen i aw ka zi ka tate teng, ka tate teng bang li bang pen i aw ka gei a pang pai la. Ka zi pen a be, sum kiam la hi, an hual la hi, i Zo galkapte i kisapna teng be, a vaihawmpih. Tua cianga ka u, ka nau, ka sanggam, ka naute, tate teng, ka pute tate nangawn, ka sanggamte tate nangawn, a vekpi a Siluai Tonzang Zo galkap a lut, Topa hehpihna tawh i aw. Ka sanggam, ka innsung teng le ka sanggam teng, ka pi ka pu, ka tu ka ta teng le ka khua ka tu in ei panpih cianga i Zo teng in nei panpih thei uh na bo. Hi ma, hi ma. Tua na ci pen, ken, kang thauhkhanna bo, i kang lungkimpihna bo, na thukian i aw. Kang paspihna bo i aw. Hi ma, hi ma, Pasian hehpihna tawh pastor sem ding maw, minam lamkai ding khat in zo. Pasian sung le innsung zaw masa si le, na zosia kipicing thaw lo la. Tua zia, Pasian in thupha ang pia, Pasian la um cia, tua cia na innsung zo zo na hi ta cianga, tua cianga zo, na lungsim siangtho, nangma ha sumsan na ding lo, noma family ding hi loin, Pasian le i minam a cial ma na ci ma banga, i Zote, Tedim mite tami 914 ten ei na bawlsiat nuam lo, ei na na khat nuam lo sung pana Tonzang miopaw a nangma na khangkhia na hi cianga tami 914 te i lungsim a cianphete lungsim na na tel zia Pasian min le i minam a dinga ha pana nang pan na innsung na zaw ta cia Pasian yo thupha ang pi, minam lamkai dinga ang pi. Eima Zo sunga siang ci vai ci lei luat lai ji pha khen ci Moses in a khu, Moses in a khu. Liang sam uh ci, liang sam uh ci. Topa hehpihna tawh i aw. Ta Pasian in nang ang zang si le, i mi i sa sungah tamzia cianga koima na khat i om lo. Tu cianga tua zia i mi i sa ten Tonzang mio ne i, CNA te tawh, i Zote tawh, eima Zomite khua sungah kitung zo pen bang e, gam khat uhna lungsim tuni dong ciang kinei zo no nai lo lai. Tua zia lamkaite bang e cih leh lamkaite zo mihing hi ta cia khat veivei teng a zo kipa phet lo ding. Tua zia i lamkaite pen pa phet lo ding, bang pa phet lo ding hi zo na le Pasian le i minam mah kingaina tawh, i minam itna tawh, pumkhat sakhat suanna tawh, nate vaihawm vaicia ka na getgetna, ka na getgetna tam mi la. Tua zia cianga tam mi zia zo Zang langa ten zo number one, Khamtung langa i bu mumung i Tonzang mah i khuapi pen hi hi cia Zang langa te mahmah do nang mahmah ang kitarget, nang mahmah Pasian le nang mahmah ang kitarget ang kingai ye. Tua mi hi ta ciangin i mipi teng kungah hantawnna tawpna hi ta ven, bang ta ven tua mi sung panin bang thu nang gen thei ding? A thupi penpen a kei i nimna pen nidang a pana tanga tawna ka nimna i aw. Tawna Zote piankhiatna tangthu sungah i aw a nei a, tangthu at Zo mumung ka ci ta lo in tua mi a hin minam, i mi a tuamtuam in i aw ang luan la. Hin tuana a nei a pen i min ei tu thei lo na ding a i aw. Tami Zote piankhiatna tangthu laibu kahna i ka laibu lah kawikawite, ka thu lah kawite cina. Tuana i ka papi Hen Cin Thang at Zo la, Zo tangthu ciang ka pa sem. Tuana koi man, tua mi om si le i aw. Min ama haw bawl dan, midang bawl dan pi a bawl in. I Zoten tua mi Zote piankhiatna tangthu tomkim pen keima bawl hi, Zo mumung bawl hi ci pen ei tel thei dingin, ei tel thei ding, nang tel siam ding uh. Sah langa i Zo khuateng, Zang langa i Zo khuateng, Tedim myone a i Zo khuateng, Tonzang myone a i Zo khuateng, zong kang at kang kimsa i aw hin. Tua mi hin ka cinomna kei i nidang a pana i nimna pen Tedim myone a i Zo teng, Zang langa i Zo teng, Tonzang myone a i Zo teng le Sah langa i Zo teng mawngmawng pen pumkhat a i len zo nading i aw. Ka nimna a suat mahmah hi. Tua hi ta zia in tutung i aw, i bia Pasian in Kawlgam kikhel nadinga ang bawl hi ta zia in Zoten zong i aw, mi tawh liangko kikim zo nading panmun i aw, Sirua Tonzang Zo galkap i hanciamna le Zo teng Zosia i hanciamna tawh Tonzang myone kawngsi kingai i aw, Tonzang myone kawngsi min tawh Zoten i makai a. Tua pen mailam hun a zong tua mi a cia i ci Tedim myone a i Zo teng, Zang a i Zo teng, Sah langa i Zo teng pen ama politics, naingan zia kipawl thei lo. Hianga galvai a kipawl thei i aw, thautawi vai a pen kihu thei kawikawi. Naingan zi politics a pen me kipia thei lo India i aw. Hin tua mi pen politics a pen kipawl thei si. A hianga thautawi kipawlna pen kipawl thei lo. Hin tateng pen politics a, naingan zia pen Tedim myone a i Zo teng, Zangdong a i Zo teng le Tonzang myone a i Zo teng pen pumkhat a i len nading. Tua i ciang thautawi kipawlna pen Tonzang Tedim myone a i Zo teng le Zang a i Zo teng, Sah a i Zo teng, Tonzang myone a i Zo teng pumkhat a i len zo nading i hanciam ding. I aw, hanciamna nam nih nei ding. Masa pen Zote i uhna nei a i aw, vision khat. Tun i aw tana Tonzang myone i se thum sua se nih pen Zo vision i aw. I mi panga meh bai zong i aw, Zo vision kici khu i aw, Zo kici i hin i aw. Kuna thangkai lama i sanggamte thado wa a neu no khat i tua i mi panga i aw, in kitangko te i aw hin. Tami Tonzang myone mawngmawng pen Zo vision a bo. I telsiam mahmah ding. Ai a ei pen bangbang ci le i sanggam a, i sanggam thado te a pen thado gam an om sa hin. Kulanga Gungal lam, Tuikhiang, Tuikhiang lo ve, Haicin, Tuimui, Tuimang, tua mi lam, Zampi lam pen i aw. I Guite Malte vision dan khat a i vaihawmpih sawm. Ei Zo vision pana tawm khat i hop sawm hi lel la. A tata Zo vision kici bo khu tua teng lo. Tonzang myone Tua i sanggam Thado te i tena pen Thado region kici uh hi o. Hin, meh bang eng kila ta ngit nget la. Hin, tua mi pen i o, a kawng the phaw ding, i tangtun sak ding. Leitung gam pua Zo teng zosian, tua a beisa hun a Captain Kimpi te ei gen sianna hi ta le tua na Captain Kimpi a thau khan tua na i mi ni kuai le kuai hei. Zo mumung ei zua ta ngit nget ni nuisa kiho lai zual zual gel le ni a. Zo mumung a gep sian lam zual zual gel la. Hin, tua mi zong i sanggamte ka sanggam i thei kha lai di hei tua mi ka sanggam se i tute kha thei lai di. Heng tua pen phamawh si, phamawh si, phamawh si. Hin, i Captain Kimpi le i o, i tua gel, ei siatsakna teng, ei zuana teng mawngmawng pen Topa hehpihna tawh Zo mumung thu a ciantai a, a thei lo zeu. Captain Kimpi in a ciantai a, a thei khui o, a thei maw kipang bo. Hin, min ei muda thei nading le, min ei panpi lo nading, a hamna dan. Ka sei dan le, i o, ka gamtat, ka lungtang a thei khu Captain Kimpi in, hin i o. I Zote ta ya ta ka makai, i Zo ciang a, i o. I gualzawhna kinga cia, haza pum tang maw la. Haza thei nam ci ken ka mu dawh la. Hin, Zo mumung tawh mekuang i kipiai ngam la, piai ngam, ei piai ngam dan i zia za maw, i o, Captain Kimpi pen, i o. Ei Zo le ei Zo na kha ven. Ai a nuizat huai lel la. Captain Kimpi tawh Tonzang mi o na. Bang hun a Zote a dia na sep, i o, Zo khang na han na sep hin. Ta pen Captain Kimpi sim maw sing i o. Kei tawh mekuang, ei dem ngam pen, tu laitak pen, Captain Kimpi om sam i Zo sungah i o. A dang koi om na dia bel thei sing i o hin. Tua bel kihisahna sia i o. Nasepna tungtawng pana i kihisahna bu i o. Hin, kei ka lian hi, ka siam hi, ka hat hi ci sing i o. Hin, tu laitak pen Zo mumung dem khate pen khial va. Bang dia cia Zo mumung in ku hi ku ta a tuat hi lo in a cia ka ci, men ong lai Kawl galkapte utna pana i suahtak nading, federal democracy ngah nading le, Zo suantate mi tak liang ko kikim nading ahi cianga Captain Kimpi tawh hon ei dem thei nading a thu om lo ka cinopna bo ei hin. Tua pen Captain Kimpi te, Captain Kimpi i ei gen siatna thu teng le tua mihing ni kiho zela ei gen siatna thu haw, mipi ten, na um siu i a. A zawng ma, i Kawlten zawng ma ci, a up khial i, a hi taktak maw a dia cia. A lungsim kihei pawlkhat om la. Tua pen lungsim kihei vuap si vun i o. Zo mumung langa kipan zaw vun, Zo mumung panpi vun len thu ngetpi vun cin. Kihisahna lo a. I biak Pasian in, a cian a ci ma, Abraham Pasian, Jacob Pasian, Isaac Pasian pen Zo mumung Pasian ahi hi ci pen. Amen. I mi pen i telsiam mahmah ding. Tua mi a, Zo mumung bangmah hi lo pa pen, Abraham Pasian, Jacob Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian in Zo mumung Pasian ahi a. I a. Tua mi zia, i Zote, ei kilap, i biak Pasian, ei lap sang nuam laitak in, khat le khat kilang pan si vai, kilang bawl si vai, kigensia si vai in, a hoihna semte, Zo teng zosian, panpi vai cin, leitung gambupi a, a om, a teng, Zo suantate teng zosian, ta ka thu gen pen, ei na ngaipih ta un cin, itna lianpi tawh, hing thu min, leitung gambupi a om, Zo suantate teng zosia le, Zo kici teng zosia, i a, minam zosian, Zo leitang bang na dam ciat ta un cin, thupha nang pia ung ei biak Pasian in Zo teng zosia le leitung mi bup zosia thupha ei pia ciat ta ei o ka lungdam ei. Hoih mahmah ei, hoih mahmah ei, hoih mahmah ei. Tua i thugen teng zosia, a ngai teng zosia mipi in telsiam mahmah ve. Tuni in ama, tu le ama hon in ei nang i lungsim dan thei lopi, a man lopi a, a kigetget uh pen bei ci le ama haw, zuau thu gen tawh kibang hin ama haw leiba ba tawh kibang daw lai aw. Ni khat ni ciang hi zo na le ama tang gen gen a nang Pasian na um, lungsim picing na khai na hi ciang a nang na maw maimai, zia a Pasian zo, ei ma langa, nang ma langa pangin tuni dong ciang gualzawhna i ngah pen, Pasian thupha, Pasian ei oppihna lam hi. Tua si le, phal nih phal thum ei kisuah sawm tu le zo. Zangdang a i Zo galkap a om pen Chin Brother ten a haza, CNDF kici ten a haza, a ciang pet ZRA ten zong Zangdang a Zo galkap om pen ei kihaza. Tua mah banga Tonzang myone ah zong i Zo galkap, CDF Tonzang Zo galkap om pen Tamin 914 a ciang pet te le ta Chin Brother ten ei haza. Ahi ta cianga Tammi sungah a tawpna lian ye Tammi mite tam ye cianga ei kihaza kawmkal ah bangci le mailam hunah i kipumkhat semsem thei diai, nai sem tonton thei ciat diai Tammi nausun pen gen uh. Ei, Tedim le Tonzang pen i aw. I Zosuan tate kici. Zosuan tate Chinland gam bupia ten Zosia pen Pu Zo Hah le suan i ta. A yang amau tua mi i Falam tung sian let khan thei nai lo tua mi pen i aw. I Hualngo dam ten pen let khan thei va Zo i hina pen. A dang in pen let khan zo nai lo. A yang Zo tung Zo pen in pen let khan in i aw. A tamzaw let khan zo nai lo in. Ei aw, Zosia aw pen i aw, Chin pi ne bupia ten pen Zo Hah le suante. A yang a tua mi sunga a kinai pen pen Cimnuai suan. Tedim Tonzang pen a kikhen thei nam hi kingkeng lo Cimnuai suan. Hin i aw. Ken i CNF CNA ten naingan zi i kikum dinga, CADC pawlkuan le tua Chinland Council pawlkuan a ka kihona thu a ken bang gen ka hi ci le. Tedim le Tonzang pen ko Zosuan tate ka hi uh hi. Cimnuai suan minam khat ka hi uh hi. Hi aw. Chin la ko pen a kinai pen ka hi uh hi. Tua mi hi ta zia in, Pasian in ei hehpih a, ei panpih a, gam khat i ngah le Chin naingan phaya takheng gah mah sa lo. Chin naingan takhu thu thawng nai khe ri si do. ကျွန်တော်တို့ Tedim မြို့နယ်နဲ့ Tonzang မြို့နယ်ကို Zo State ဖြစ် သတ်မှတ်ပေးပါ ka ci i aw. Zo pi ne khat i aw. Ei cepte pi un ca nget masa pen a ka ni. Hin tua mah banga Tedim le Tonzang a a teng teng i aw, teng pen Chin kici la a Chin National sungah a kinai pen i hi ta zia un i aw. Kikhen lo a, state khat a i omna ding uh pen i hanciam ding. Naingan daw khat i aw, a hi a ngah i aw. Chin State in naingan daw khat a ngah si le, en state tua ngah thei lo. Tua pen telsiam mahmah ding i aw. En i aw, phaya takheng gah mah sa lo. Tana lo, Chin naingan daw takhu thu thawng nai khe di si daw ka ci bo. Zo pi ne uh pi ba, Zo State uh pi ba ka ci. Hin Zo State ဖြစ် သတ်မှတ်ပေးပါ Tedim နဲ့ Tonzang မြို့နယ် ka ci bo. Hin a yang a i naingan daw i ngah si le bel la i မြို့နယ် မြို့နယ် ciat a om di bo. I aw. I Zo autonomous i aw. Zo မဲဆန္ဒနယ် Zo division bel khaw sawn lo phamawh. I aw tua mi pen i theisiam ding. Hin i aw. Amah i naingan khat a i din cia pen i aw. Ei hon zong Zo division kinei ding, Saizang ten division khat ang nei ding. Tun Sizang tawh, Zo tawh, Thado tawh division kinei zo la. Hin a dang teng amah hon nei nai lo. Tedim, Saizang, Teizang ci hon i aw, Gui ten division nei nai lo. Ei aw pen division nei lo. Zo division zong om sa. Thado division zong om sa. Sizang division zong. Hin i aw. Hin mailam un ciang Tedim bang pen မြို့နယ် thum bang, မြို့နယ် li bang om di. Tonzang pen မြို့နယ် thum om dia i gel i aw. Ahi ta ye in bang bang ci le mailam un a i state khat a i op zo le i aw pen Pasian deihna. A nihna ah, ama innsung khat a i nauzaw inntuan ahi mah banga mi i tam cianga i aw inntuan lo phamawh i aw. Hin Tonzang မြို့နယ် zong nidang za kiphakhop nawn lo i cianga i aw. မြို့နယ် khat pen မြို့နယ် thum a pei lo phamawh. Tua mi a i inntuan kici tua pen i aw. I sanggam Thadote le i Guite pen i aw. Inntuan ding Zote pen eima i Tonzang pen eima Zote pansiana khua la. Hin i tua mah banga Tedim မြို့နယ် a zong i a innte khat om ven i aw. Tedim pen Zoland ten uh ta ven a thudan khat a i aw. A dang ten pen ama i Sizang pen a inntuan sa i aw. Tua na Saizang a inntuan le inntuan di a thudan khat a Saizang ten Zoland tawh i innte a sep le sem ta ven Tedim Saizang, Teizang, i Tedim kim teng pen i aw. Hin ka ci nopna Teizang ten zong i myo ne khat a nga le nga ta ven. Hin i aw, tua mi hi ta yin e aw pen tuate Zoten division khat nga di ci. Zoten myo ne khat nga di ci. Zoland te tawh kisai lo, human rights, လူ့အခွင့်အရေး. I aw, ama nidang a i aw pen i nu khat i pa khat pana piang. A yang a kipung kipung in nidang a pen Cimnuai a khua khat a om boi zui za. Cimnuai pana i khang, Cimnuai a khang sagih i ten ton ciang a i mi pung ta hi zia gam kisui in, khua nih khua thum a kiteng kiteng to, khua nih khua thum pana myo ne khat i aw. Myo ne khat a myo ne nih. Tun myo ne nih pana myo ne sagih bang a i tu cheh lo phamawh. Tua mi pen Zoland te a kitelsiam ding. Tedim myo ne le Tonzang myo ne a tengteng zo si i telsiam mahmah ding. I aw. Hin ama i gam pen a kitu cheh ngaina. I aw. Myo ne khat pana khayai khat a kitu cheh. I aw. Khayai khat a pana pi ne khat a kitu cheh. Pi ne khat pana i aw. Bang bang ci le i tu tunga pen နိုင်ငံတော် a ca ka ci ma i biak Pasian thupha i pia le Chin နိုင်ငံတော် i aw. Ang hi ni ciang a tua a ca i ci teng pen i aw. Ei pen Chin pi ne a pen state thum state li bang ng pei ding in i aw. Zo state, Lai state, Khumi state, i aw, Asu state ci haw dan a ng pei ding. Tua mi sung pana ei a pen myo ne a ca teng pen myo ne i nga siam. Tua mi pen Zo mumung i nimna ahi hi i aw. Zo mumung nimna pen a neu si a. A yang a tangtung thei ding nam ahi hi ci pen i mi ten i telsiam ding. I aw. Hin tua mi hin i tenna i tenna ciat a minam khat in a khuan a zi, khua khat in a khuan a zi i nga mah bang a minam khat in a khuan zi i nga kul. Federal democracy a i aw. လူ့အခွင့်အရေး pen a pi a om hi hi, full a om hi hi ci. I mite tungah gen nuam ing i aw. I khat le khat kilangpan si a i aw. ZRA le ten zong na ngai un. ZRA le ten zong no i lawba ci si uh len, huaiham si uh len, tuimang kual i aw. Cikha bel no nga thei lo ding. Siang gal lei. Cikha pan, Cikha pen Tonzang a huam lo phamawh. Hin Tuimang lam, Haicim lam, Tuimui lam, khua 20 val pen Guite division a kibawl thei hi. Tua mi tawh lungkim lel uh cin Chinland Council ang lut lel ding. Hin Sirut Tonzang Zo galkapte Chinland Council a lut mah banga ZRA le te zong Chinland Council a lut lel le a ca ka ci pen Guite division nga ding. Lungnuam simnuam ta i gam le lei ciat i uh ciat ding. I sanggam Thado ten Thado gam ang uh ding. Zo ten Zo kual teng uh ding. Gungal pen tua ca ci, Guite kual pen Guite le huai, huai a nengneng haw i aw, a nengneng haw. A uh ding. Tua mi ahi hi i aw. Ahi hangin a ca ci bang kipawlna pen Chinland gam sung i aw. Chinpi Chinland kipawlna i aw, Chin National Council ah kipawl ding. Tua mi pen, tua mi sung panin a min a min a min myo ne nei ding ci pen Zo mumung i nimna ahi hi. Chinland Council i nimna ahi hi. Chinland Council i nimna le Zo mumung i nimna pen a kibang lian ahi hi. Zo mumung a kipilsa ahi sia. Zo mumung i nimna le Chinland Council i nimna a kibang lian ahi hi. Limta in i minam a dia na kisem nuam hi bo hi. Sim le Zo Thado kikhen nuam hi sia. Minam khat ciat khat ciat in suahtakna i ci pen inn khat pana i nau zatang a innkuan mah banga i aw. Myo ne khat pana myo ne khat le nih i khen ngai hi i aw. Myo ne khen thang nuam ka hi sia i aw. Minam khat ciat khat ciat i suahtakna pe nuam ka hi bo hi. Suahtakna nei nuam hi ciat hi bo hi ci pen mi Zosia tungah i aw, Zo suanta teng Zosia ka lungsim tunin hing suakhe nge i aw. Zote zong suahta ding, Thadote zong suahta ding, Guite, Malte, Sizang, Teizang zong suahta ding. Tua mi beh Zo mumung i nimna ahi a, koima minam khen nopna ahi sia. Eima minam ciat minam ciat ki uh ding i aw. Pen myo ne khat a Zoten uh ding, myo ne khat pen Zoten uh ding, myo ne khat pen Thadoten uh ding, myo ne khat pen Guite, Saizangte, Teizangte, Sizangte, Khuanoten uh ding. Tua mi pen Zo Mungmung i deihna le Chinland Council i deihna hi ci pen, leitung gambup ah i Zo suan tate teng tungah tam mi tuni ka lungsim suak he vang ei, ka lungdam ei. Lungdam huai mahmah e, tuni pen zani a tawmkhat i Zoom meeting a senpi kha lo pen Pasian deihna hi e, kei zo zani hun ngah lo. Tuni kei zo hun ngah, nang zo la tuni relax thei bang thei hi ciangin a piang na zosia Topa deihna kawikawi in tuni tamdana, nai tampi khat i kiho thei pen i bia Pasian mintanna ngah te no, Bu Mungmung, mailam hun a hun na ngah ciangin interview bawl zelzel vai ei. Gen nop phamawh om nai? Ka kha masa. Ka gen nop penpen a, tua ka hamkhial, a beisa hun a ka hamkhialnate, ka kam ngah lonate, Zosuan tate teng zosia le i mi teng zosia in ei na maisak vun, ka kam teng hoihte zui ding kilawm le zah ding kilawm a op le zui ciat vai, zang ciat vai cin hing thu ming e, ka lungdam ei. Shalom.